Dahil dumi oh. Yan. Kita yung dumi na yan. Oh. Yan. Sabunan lang muna natin. Bago natin sprayhan. Yan. Ayos na mga idol, tapos na natin malinis yan. Check natin yung likod. Okay, linis na. Oh, ayos na. Wala na yung mga balahibo dumidikit. May aso kasi sila dito. Yan oh, yan yung natanggal natin oh. Mga balahibo yan, mga aso yan. May aso kasi sila dito eh. Testing na lang.